Ahan mamakta da Mirel Gaming Shell YouTube channel sige mai kaidegi mayam vikas sen bias na iko no na taram nokseri mayang ima fam do kudol tam chena bagi damakta singsep ta sauba hairi buwari sige mari shuba sharugodong si podon laksari wari sikari oirak pakari thorak pakai badu hauksik mayam pun na tami naraga mukhang minarasi Ningthau paling parap yumadugi mapalom da thorak le hairaga singsep singmai tu de lepdaga singkha shom de yengli mamit aduna sangtok muine yeng tharima adubu thabal mangala de thasiram dai oibanina yamna kan ngan badinati madudagi ma mehul thawul adu sengkhathidana parap haufi adu illare hairaga makoi kulgi lani singi mayumda laklam Lani amagi mayum da sang lagasu ngasi de khara seksin namit na singla laiga da pani dana hai yum thong ko dingi sang laga hai baga pangkak oi tamasida shom dana mahaki khangpuk sangum labadugi macha dugi manungda lairiba chauba mashadu shada bana yang pakshala bani mapangala mata laitra bani matha moye duda maana taururiba thabak dugi masana ngaksha basungam Mang kulla sige miyam pum namaki thasya ba hat ki basin maram oiraga mahak na maral panaya jarabashu matung mahak pu amuk anna hanugum na thasya badi fanglaroi khallura badani mahak wakhal omchak naribasi tamashida shomdana shawraraba singna dugi lampi eduda lairiba mioi sing kunja sing lairai kulgi makoina udabagi wani Pat kidraba ning thau luko kilani kayadi fimu shetnari hairaga kakat naraklik shumna ashomda shu jingnu mahak shu mahagi kad da laiba ngamdabadagi yumdugi mabala shumda thorak le hairaga mahak maning tamna mapi sinthari madudagi na mahak mapi yadu taitok le hairaga maang laiba pamjaba makhoi khulgi sing asigi singdol singyang lambi yadu tamna ashum kakat kirami matamdi adumak hogjin khibana lanmi sing adusu masada fijol amongkhak hana makhoi gi ningthona pibadu sitlare hairaga makhoi gi makhutta khulai pairi hairaga thoknarakta ngai Kangodi, yo haidna songsin naraktina singma idu kahalakliba lukok ki lanmi mayam duna landa haselai madudagidi ningthau paling su mahaki masanu pidu kadai waida karam tawram gadabanu khandana mangonda landa harakliba lanmi singaduga mayong lithorakle hairaga machanu pi singuna lairang gadabadom da sangai adubu hausikti mahaki yomduda Ningthau lukok ki achan ba manai bothoi adu shumang da lairamli bothoi gi mamang maktada mayang pakshala bacha da bana chaw bado khuru khudak pillaga lairami makul adu su tunguna na pulli aduga bothoi na purak liba shawbagi imung manungi mioi singsu nakal aduda mapi sadom tana machil adu di menchanna phibul namna makut tunguna na pullare hairaga kaptuna lairi Aigi shadi edna ningthau paling hulai kali suyauduna changsilakpa Kangaudi bothoi gi lami singadugi maraktagi amana makuna payak libatti men taaduna yungbagi mutta mana maduda kanthatpani hausikti ningthau paling laima aiduda khuru khuda kullari tamasida somda lansu mai hawai shokna adubu hausik bothoina lana sitok lo makhoi gi ningthau pharare haibagi wafam adu su lauthokri Nokrem haigrem na Ningthau paling Hauksik tikari saragani Nangi lanmi singsu Tumna asibagi khyata taragadaban Hayyik na bagi lanmi lusing purea Ningthau ayak na laledana singjarabasini Aigi lem horiba Lanmi sing sikan na bagi damakta Nangi lanmi sing da lepalo Aydana laori Adu madu pum na magtadi Bothoi ni khang nokna akoi bodu shokna riba lanmi singa do yengri lanmi singa do khudak tu tumna sirari haibadi bothoi ni purak liba lanmi singa do na palingi lanmi khara du di tumna hat haujikti yum thong khuding da lairiba nupi angang na sing musu puthok tana hat pa horak lawan aduga haujik bothoi na makha tarak ningthau paling nangi na zai bi ama
masak matawda sangkholabi nuja malai haidana tai oi nakhoi kana lei yumda sanglaga thirurabra laitia thauba imungdadi kana sule haude lan si taurakani khangaraduna ningthau paling nahakna nasanu pibudi lot kharaboire nakhulgi khunja mioi sing asidi nahakna kari su pau pidaba masidi khunja sing asi sijarasinu haidana nak inthokpa natra kari ningthau paling aigi sanu pi na khoina longnam tawduna karai waida thamkhraba aigi sanu pi yumda laibani na khoina pharaga nakalamada thairaga thamkhraga isa phangde aiduna haiba yabra hawalaga ningthau bothoigi nakal tamna paiselai adubu khangaude manai singaduna pop kauksin timin taaduna mathong mureng khangmi pungkan na kantal shawsu na sai khai makhya chiklaga laibani fuk hawale hairaga bothoigi mangak samdo makut aduna paikre donguna na pulliba makut gi thori adubu thadatlare haira dugo laimai dugo panan namlaga khatgadabagi makhya chik bothoigi lanmi kaya aduna chawbu singthokli tawbadabu bothoidi adumak makut masa handana phakan nakana nokli khanglare haujikti itau shawba nangna su haikhiba daina ningthau paling masanu piya malaido nangna su yamna nungsi haiba daini madu oirabadi nangna lairiba mafam adu da lolumlagani ai khangpok sangsi manungde yeng laibra haibadu yeng sangsin ki manaisi leiti athauba aidana hairi shomda singnu adu su singyangdagi sentharak libani mapa hoi phakhiba ubadu mahaksu mapa bu tamthina puraga taraga laibadu ubada paba aidana yummadu maningdagi senthoraklai adubu mapagi manak yaudringaida lami singaduna kudakta phakli matamasida noksu kanna khaglak masil aduda soktharaba waraba palingnadi sole chacha karigidamakta no nahakna aigi nakta lakli bai saibiyama nathwai nabachenjakhiba yadabra naki nasanu pisui ngasidi aikoigi khutta tar adudi namang magtada nasanu piya sibu masa simatuk matuk kaklaga halagani nate thauba adu matang dito bigano pining bachaya piyui kulla simamunge sumunbiyo aigi sanu pidani matuna masukan bigano bothoina ma ki lami singadu ingit piki madudagi singnubu makhoi miyamna pharaga thangga puraga chatkri kadai waidano thangdaba singadugi singthaktari aduga bothoina manairoi kharada amu saubudu masado namnana chingdare hairaga saubugi imung munungi miyoi singadugu pulapna singa somda kakhatki somdana lami atai mayamaduna ningthau paling amadi khullasigi nipi angang singa sida otpi naibiri sibasu kongai yauri nupi angang adubu makhoidi nanthokpa ngamlaroidaba yotki pol manungda leiba seklamugum pangkak oikre nongmit kanna khakli nongsu thaba makshu horakli osi khaktada chawba mahak wakhallase tarang amai isatchatpugum tawki duga mamit khangpang pang thorakpadani mahak taibang wakhal khangta darakli mak singdugi singkhong adudagi fuk hogalai mani sawba mak singkhong aduda nungdum leitum du sujana ta khibadagi mak haukraba sahi sa kayagi wari mamit taseng urakpani taibangum akoi badu dingi masada ashok apal singa do saina amata khangre nongmaina pan khibadu supari singno haidana lauri thanga bami kuktamu khangaudana karigo manupiya mana laurakpagi khonjel taraki kadai waidona laurakhiba saubuna yingthorei mani mahangna tarakliba khonjel ase lairai khuldani mahaki mamangda mamittuda ukhibam kulda su lairai khu masina takpadi lairai kulda sahi sa kayagi mamangda thokhiba wari khulladugi maikai tamna mak parap senkhalakpani adubu khangaude maki mamangda akiba fanglaba singnugi thawaido fallauna napi mong songmarak adudagi songthorakli hairaga makhong leibak tadana tauraga pairaraga lairari tamasida saple pisauba aduga masado akiba magaloina singnu solaga lai singnugi thawaiduna
akanba sabtra kayaga loinaduna akiba khonjeldasu hairi. Ningsingo, nangna aibu karamna hatki. Ningsingo, madu ningsinglako matamda nangna ningjariba pumnamak thongba ngamgani. Ningsingo haidana. Singnugi thawaidu mahaktamna paisilai. Thangaunara chauba masadu fallai thoki. Thangnam mikupta sengmang mangkri. Aduga mahaki makoksi ngaurang tawraktuna singnam lariba lambi aduda famthakri. Madudagi mahak amuk wakhal taakidabagum mafam aduda dumak lekthakri. Thangnam mikuptadi mamangi matamda saubana hek manglanda ukhibadu maurari. Makuda thangsang mapairari. Aduga singadugi singyangdugi akoibada bothoi amadi bothoige lami sing sida sunatana saubugi imung manungi mioi sing khuru khuda kullaga lami mayamna mangak samla thang thamlaga lai daga bothoi na laurakni nangna nungsijai hairiba nupi asigi mangak kaklare hairaga masa se kakthatlaga hatgadabani chauba adudada nangi imung manungi mioi sing sida natana yengutu Lairai kulgi lehauriba nupi angang singamadi ningthau paling sibu kan bigani masina tabatarabadi loina maktum na hatkani waido hairaga bothoi khakna nupi miaktang ti sauba thang to pairaga bothoi bo halagi haibagi matagum kutum singi matamadu da khangaudana laurakni nakalla somdagi su makhong mukut pang tingna loina mak Kisalaga tamlaraba singnuna. Halo, aibu halo. Kan binaba kana sulay traba ay. Halo, aibu halo. Nakut pena halo. Minamba kaya na launam oito na tasinga nung sijaruba ay giiran. May saga si kanga lay gadabagi mahut aibu makak na halo. Sawa na. Sino? Ay nahakpo hat pangamlan. Karina nang hairibada po. Ay napan laan krabasu nang nagdangakpiyo. Nang nangakpi darabadi ay di ka na nangakpi gani. Ay tasingan nang ninapamdasu haijaribada. Wailo hek haibaga somda bothoi na ingit tau kituna makilan miyamana. Saubagi hek mayamba amadi kudakta mga kakthalaga hatkri. Uraw tharaw na law na kapsagadabadusu atay saubagi imungi miyoy singsu machilda pibul namlaga tambani na hayda na ngang na makong pring kaw na kapli. Yung tuklubada sauba maki mayamba ama sido na lairidi batu uwe. Madudagi kangamda na mamita pirang irachili. Asomdagi su ningtaw paling da pubagi amadi layray kulgi kunjasing matang halakpagi mikap miraw kulto na talay. Singnudi mapisadum tanan ningamda miiyang amagaloy na saubagi mafamdi yengi. Halo, aibo halo. Aibo adumang mikupan tani hingal labadi. Maralay jatraba kunjasing iasiba haibado oy kragani. Aibo halo, nakutpi na halo. Nang na aibo nung sirabadi. Aibo halo. Matang halakpagi konjel kaya tarakli. Makihek makhada lairariba machal nupi pauba mga kakalago hatk. Sauba kong nagkapi. Nuga, ay ko, nadumatang lep ko. Mipat na babotoy nang natahuri ba si Karina? Ay itaw sauba, mingaw da ni itaw di. Adabo, nakoy imong manunggi miyoy di ay gikubang datom na siragadabani. Mikupan taringay taway tumle masima di kang. Aibaga tawbaga saugo mailay silay tanggo tangkatlaga aduga singnugi mafamda. Singnu, karigo manang na ay kuta sirabadi. Ay taway su tadokto na ay koy ani layram lenda punna sa minagadaban. Si hayraga jang silag. Singnu na su kapna. Halo aibo halo ito na lauri. Tangga mamikupta magi machalupi amalay hauribado su kudakta mangagsamdo da tang kaktuno hatri. Madudagi kangam draba sauba tamoido sainakol kangbagalloy na natangdo tangkatlaga job launa singnugi mangagsam kaki. Laymay didikienda mangagsamdo tarak-tarang ialagalay. Madudagi mafam kang natangdo job sa makakakakli singnugi hagsang.
madu hek loibaga bothoi khubak prok prok khun hingoriba atei sawbagi imung manung singdo thadukli imung manunggi miyoi singdo sikraba singdu ki manak chang selaga kap ashomda su bothoina ingit ama pina haikibadagi damak liepkhrido thangmeba mikupta chawba makhya chiklaga thorakli akoibadugi lami sing aduga lambanarabadi soidana maki imung manunggi miyoi singsida soglak-lagani khallaraduna maksu hinglubagi kanadre haibagi phiretu lauraga khudakta paiririba thangsangduna mabuk thomna phauna thingjallaga sawbagi aroiba haibadu khudaktuda oikira madu hek obaga chawba asengba taibong paladuda mamit fat pangthuraga ningsha shur shauna sauna holi nahan makai mahaki mamita ubadadi mahak magna kanagi sumateng leitana sakhangrebi nupi yangabu yamna tamthina nupiduna kanbiu haib phawata da kai khatpagi phibam ukiban masimak ase maki pukning langtak nahanabagi damakta singnugi thawaina mafam aside laknaba kawbo iramle aubisikti mahaki asengba thokiba pumnamang saubu mamita urai madudagi masada singnugi thawaigi akiba haibadu masulaitre phuk launa hawatlaga masamarin fanna farap singthak adu tamna lairai khullairi badom tamna kakhalai singwanga nakal dudagi singnugi thawaina su harauba apienba magalwaina lau khong kap harauba phongdokle chauba singadu tamna kakhat singsidana hausik kaidauramliba fatraba nongmai paiba lami singaduna hausik manjigi mayumda lairamle manjigi majai bema bemnubu makhoi miyamna koisillaga laikatnaraga lairam dubu khulai paiba singsina manjabu tamthina phobibagi mami tare ngasai ngai nungsit kanna sitkibadusu matam phanayamna haujin khrabani na phari nungthel puboki matam haibadu lan tharakladuna yasanglakpagi matamni oiramliba nong mangbana maram oiraga hena mamsinba haibadumadi oi shawbana kakhalakpadu ubada khangaudana nongmai paireba miyoi singduna shawba tamna nongmaiduna kablakpani adubu shawbagi masadadi nongmai aduna karisu panba ngamlamde madudagidi makhoi miyam sentharaklaga shawbabu khudak aduda namlaga hananabagidamakta honarakpani khangaude shawba makhoi miyamdo fatli thoklaga maki JCB thamliba sing lambi ashomda kanna senki na singadasu phangdri phauba tanaragi haibagi matagom singadomda selakli sawbadi maki masada akiba haibadumadi amta laitre maki mamita hausi uribadi mahakpu tanarakliba sina matam madugi bothoigi tamthiraba lami singaduni aduga maku mafam asida tharakhibana matam madugi fatkidraba ningthau lukoki mau chinna JCB gi mapu mahajon oiriba lukokna tharakani aduga atai khunja sing asisu mahaki mamitta matamadugi awana taraba khunja ngaktani urakli sing aduda sumak kakatri nipa makhoi nungmai paiba sing adusu singkhongdo yorakpada kada yaushin khrabanu khangri nungmai du thang kaplaga sawu makhau pongna saina ngangna kapthokli adu sawbadi thogla u kawba yakidri itau kanadi ai khoina sumak leiraga kutta nongmai su pairi laitin karigi kirugadoriban adubu makhoi miyamgi marakta sana sabi kawba ma yauribadunadi haisai itau mafam asidagi natra ai khoina ngasai khai akiba muung nanglariba ngarang tasu itau tomba sirariba aduga nonglai nungsit amasu mafam madomdagi nisisalagliba aigi mittadi tamthiraba saktamadu ukibani aduna isida sangmagam eradu oirabadi nang lehawro hairaga makhoi tara mukto job aidana sing aduda kakalaga sangsinki badudi mathanta maksu lehawdu pharak taraduna soidana phibam saroi khanglabasu khangna sing adugi mathak tamna kakati somdana sing adugi mathakto yorakpaga akoibudu koithiti adubu kana leiba udi makhoi nongmai singaduna su akoibudu pungkapta kapi adubu asum kapna saubu kau na thirakpana nongmai maru amagi mathangda ama loisinarak phana kanadi makhoi su thijabani adubu phangba kauba leitrabana
ngasai makai wakal oirudaba chaubana lairamba tin adugi manu khola adugi manungda changai khola adu thonglauna hangtokpanin udabani kudo pungphak phaktoklaga leiramlibadu ubada makhoi tu chungni yengnai ansingna hainabadagi warida tajabagi wani ngasidi asengba urare shumna lairingai mafam asida haidana nungsit akan mamung amadasu silak ngasai makhoi khulda sitba adugumna makhoi singdo akoibadu de yengna nongmai adugi matulda paina nongmai gi battuna thoglap koding mayuk nanabagi damak thangkatlaga lair sana sabitu di haisabani sen khibana phagani haidana adubu makhoi hausi karamna silurkani tamasida ngasai makai khamduna laireba JCB do start mathanta tawraklare hairaga makhoi mayam lairibadugi maikai damna grang aiduna thokselai hangaude makhoi mayamsu kaiduna chethoglaba makhoi mayamgi tungda lairiba khola adu oine JCB duna kwatkre aduga start to muttana grang haiduna tawrunnaga JCB start to mutkre sit adunaga kanna sitpani makhoi masa singdo mupulap tasinaraga lairi shumna lairingai saugi khonjelna nakhoi hauksik mafum kadaida siengadaba ningsinglibra nakhoi na matam maduda minung silaitana otpikhiba hantak mapuk asida nakhoi na lairai khulla sidamok langol tangna puklare hairaga khulla sigi khunja singbu awaba tahanba nakhoi amata ngasidi nakhoi amata hinglaroi haibaga loinana thangnaba mikuptana akiba phanglaraba nupi yamana khakna nokpagi khonjel tarak tamasida nipa singdo akibaga loinana makhoda pairam liba maru yaudraba nongmai ka to langthoklamlaga singkha lambi asumna senthana kiba yaur senthaba ngamdaba sana sabi ngasaina haisa hobani pa dudi JCB makhongduda domak lepaga lehori marang kangdana mamita mapira chena kapsaba natana upaide laisana tamasida maki mamangduda fatlauna saubda lepsilapani ima haidana lawisana chawi kangodi thangna mikupta saubugi saktamado akiba fanglarabi singnugi saktamdo onthorek musin mukai masami sangsang aduga sana sabigi mangak samdo khangmet melaga thangkale sana sabi urau tharau kapani dena dudi kotho khrabani na makum hangtoklaba kududi adu mak hangtoklaga targa laini khanguduna kudugi maikai tamna laktana langsilakpani singnugi thawaidana kuwaduda asiba mongom longkhrak long hipri haugat kena tauringai kugi makum aduna makoktuda bok long thomchallaklaga mathannata adu upsankri thangnaba mikutta kuwado hana pumlama phamadudha jara singsalakle hairaga phumjanki dong aidana manungdudugidi tholaknabani haidana sana sabi honajabani adugu upai leite saubana JCB mathak aduda phamlare hairaga JCB dunu laibak singadu kupsankri hingphum phumkhredo ashomdana senthok narakni makhoi singadu singkha singmangadu hek yawbaga makhoi mamangda saubagi saktam chap lepaga leirami tasing hausikti saubugi masada singnugi thawaidu sangsankre makhoi miyamdo saubu phangnaba thirakpadu hausikti chaubu ubada selari mamai khwaidagi thangauriba amagi makhong tap launa saubuna pairare hairaga laktana singsanki somlaraba singmaya somda aduga khonjel hauna laukhibagi makholtai singkha somda takhibagi atai singadu yamna kanna senthoknaba hotnabani mafam asida adubu miyoi ani khak lairai khultana senkre atai di amata senganan hodi mafam marang khangdana saudaba shakti yamana singlara lokngam lokha lairiba somda makhong mukhutu pairga laklakna singki somnana hek yaubaga makhoina wakhal tagadabagi laikatnariba bemnugi manak sanglaga kari khalurabanu khangdi bemnubu makhoi nipa aniduna sangsellaga khudakta mangak samdu met khairaga halami khunja singadudi niyenglaga ngakna kina leiba natnu pai leiti manjadi ahalgi matam oirabanina nipa anidubu khamtokpa ngamne masado wakhal khara lakserabani adubu nipa aniduna khudakta hatkri
Thangna mikupta mafam asida hekta nong jam aitana chutarakpani. Khunja singdo akiba buloyna kai seli. Adubu manjadi masagi asiba haksangdugi manakta famlaga o konga kapli. Tamasida khangawdana. Saubadasu saktam piyam ihong na mafam asida yorakle. Bemnugi asiba haksangdu ubada mahaksu o kongi kapli. Thangna mikupta mahagi masadudagi maikoi manilwai thabak mapadudagi paithorakle hairaga nonglaktuda bemnugi asiba haksangdugi thabak mapaduda chongchanki. Thangna mikupta manjana kolaga kaplamliba bemnu mamil khangpang pangthorai. Ipagi bema haiki. Karisu haidana bemnu fuk hawgalakle. Musin mangamdana bemnugi ngaksamu metlaga hatkiba nipa ni mamangda leplamlibado madugi manakta changsenkraga mangaksamanido pairare hairaga wangna tangkalli. Khudakta makhong laymay tadana pring kauna aniyadugi mangaksamdo met khairaga bemnuna hatkri. Asiba haksangduna singkha shomda langtaki. Thangna mikupta bemnu masado lektharai. Matamasida nongsu kannadi suribani. Manjadi maya kana ngaklaga lai. Saubana. Khura. Karisu khanbigana. Bemnu hausikti mahak wakhal taraklabani. Mihaki matungda bemnu dusu wakhal tarak. Mahak na wakhal tarak padadi imungda layrami. Manakana pa manja amadi sauba. Hawalakpaga manjana. Ipagi bema haidana masabu kumali. Madudagi bemnu hanagi iman manadaba mawongda masasi kainoma itaw. Bemnu di sikrabani. Hausik bemnu gi haksang sangnaribasina. Singnu gi thawaiduni. Madudagi sawwana mangak hairagi ingit ama pirai. Bemnu su ningsa sor sang na hontari. Aduga, Baba, ay karisu tawdri. Kanda konchen ganu Baba, nasa sor puli. Ha, ipagi bema. Madudagi puk hawatlaga manjagi saktam yenglubadadi. Nahanway sa isa kayagi mamangda sikraba singnugi mapa palinga saktam sak manadura layram ledo manjadi. Koktagi tuan pawutus jungmani. Hausik mahaki wakhal sida bemnugi wakhal dudi amatta oidrabani. Singnugi wakhal doi na mapung pana silarabani. Sauba mathamoidadi bemnugi nungsibanumadi adumak layri. Adubu mi fatraba aniduna hatok pikrabani. Hausikti laman maksukung krabanina. Sauba sumamittagi mapira chil. Ta singna mag bemnuga singnuga su saktam chapmane. Singnu hawalaklaga saubugi manakta tapna famtaraklaga. Ibong haitana kauray. Saubu pi taytoklaga. Bemnu, nangdi aigi singnuni manja sumaya kana tari. Aduna, singnu haiba mingawsu kauraray ngasidagi. Nangdi aigi bemnuni. Adabu ngasidagi. Bemnu haiba mingawsu kauraray. Aduga, singnu haiba mingawsu kauraray. Ngasidagi di aigi tawaigi mabema. Sing sanabi haiba mingawasi tolarabani. Ipagi bema haidana nakalasomdagi manjana suhairakli. Manja su hausiti kangle maki asiba masanupi bemnugi haksang da sanglibasi singnugi thawaini haibada. Adubu masanupi bu hinglakpasidadi mahakti mathamoiduda lairamba awabadu madi koklari. Mathangi numitani. Hausikti sauba magi JCBgi mahajondugi manakta laklami. Numit kharanigi matungda sauba JCB driver lukoki manakta laklami. Mamangi mapukta mi fatta lukokpu mahang laman kumbangamdrabasu hantak mapuk asida kumgi haidana. Saubududi makuta senya mama pairare hairaga machilladuda kari no wahi kara hairaga lak. Pangkraba saubun magum famduda thari badu hinna halakigadro. Haidana lairingaida thok on thok pada mamangda sauba lepagairami. Sauba Sauba purap sensilakle hairaga. Mahaki tungduda yepaga purakliba thang haisrangduna masing kangda kai. Loko ki mabuk aduda tintatki. Makuna pairam liba sielado ikeng naimuta na pung sai mafam aduda loko kudakta thawai tharami.
Numit karanigi matungda. Sauba madom sadubusu yumda lengduna laiba fangankre mahakna. Madom saoisu haraw. Amadi madom sahoy imong manung pulakna. Sauba lairai khul mai kai laklami. Khultudasu manja amadi manjigi mazaibi ama bemnu hausikna sing sanabi mingthon narabi makhoi ani yamna wana ngairami. Sing sanabi di khunjilladu leppanga ngairami. Sauba lakpa ubada haraujana sen silaga konche. Asumna lairai khulgi miyam khangna haujikti sauba amadi sing sanabi makhoi ani mara luhongduna nungaybi marang kaina mamangi mapokta phangba ngamjakhidaba panthungpham handakti phangba ngamladuna panki. Matang asida chingchepta sauba hairiba wari se mapung phana loisinjari. Mathangi numitta fajjaraba anawa wari amuk puduna laksagi. Aroibo ina Vikas CNBS na kurumjari.